Ohayo gozaimasu. Nandito na kami sa Eki. Ito po yung schedule ng train. Papakita ko. Yan, kasama ko po. Ayun. Sandara parking lot. Sandara parking. Parang ito yung ano, parang kung sa Pilipinas is terminal. Diyan kami pumasok kanina. Yan mga kasama ko po. Bye bye. Bababa na po kami. Lakad ka na, hagdat ang ihas. Oo nga, sabi ko sa iyo. Ano may hagdan? Sa likod. Dapat gumawa niyo. Oo. Ala, hati ka na. Saan na tayo da? Ay tayo beer, nakasya sa tida, tanongin natin. Raya. Hagdat tayo na ako nila.で、紙にするとですね、約210キロなんですね。で、こちらはですね、日本全国で10番目の川の長さとなっておりますね。で、10番目の川の長さになっておりまして、で、一応ですね、こちらはですね、お隣の福島県に入るとですね、こちら、阿波川と名前がありますね。一応ここら辺でですね、U ターンをさせていただきますね。そうですね、この辺で U ターンTapos na? で、正面に赤い橋が見えておりますけど、こちらはですね、もともと取り上げ橋という橋になっておりますね。ですね、福島県方面になっておりまして、左側の方に行っていただきますと、新潟市内とか、あと大仙市とか、小野市とかに行けるようになっておりますね。ちょうど洋館が決まりまして、もともとですね、こちら船、名前がついておりまして、この船の名前というのがですね、イザベラバーグという船の
ですね、1878年、明治11年頃になりますけど、こちらはですね、イギリス人の旅行家でもありましたイザベラ・バードという方が日本に来たんですね。この日本に来たのはですね、横浜から東京へ行きまして、東京から日光へ行ってですね、日光から会津へ行きましてね、会津から津川へ行きましてね、津川から新潟へ行ったんですけど、その途中のですね、津川というのがですね、この阿賀町のところになりましてね、この阿賀町に来た時にですね、新たにですね、その津川のところに来た時にですね、川下りをしたんですね、その彼女が川下りをした時に一言そっとささやいたんですね。ささやいたのというのもヨーロッパに流れておりますライン川より美しい川だなんてことを言っていたんですね。他のところなんていうのはですね、結構いろいろ言っていたりしていたんですけど、それでもですね、残念ながらですね、Yan po dyan kami sumakay sa kababa nila. ちょっと顔出して。Ayan, may pictorial po sila. Mayroon pa po doon akyatan kasi tinatamad na akong umakyat. Dito na lang ako sa baba. Ano po siya, parang mga bilihin. Tinamad na yung aking mga kasama lumabas, kaya dito na lang sila nagpahinga. Labas tayo. Open season. Hindi pala to automatic. Lupit ng ano nila. Ayan. Binibenta ko yan. Mga ice cream ko dito. Tikman natin. Strawberry. Gusto kuha ka?